medical media. Les râles sont des bruits anormaux perceptibles à l'auscultation pulmonaire. Ils sont des bruits intermittents liés à la mobilisation de sécrétions anormales dans l'arbre trachéo-bronchique et témoignent souvent d'anomalies pulmonaires. On distingue deux types de râles. 1. Les râles bronchiques ou râles sibilants. 2. Les râles parenchymateux ou les râles crépitants. Les râles crépitants sont des bruits anormaux produits par l'air qui traverse les alvéoles pulmonaires, souvent lorsque ces structures sont remplies de liquide ou de mucus. Ce sont des bruits fins, secs, semblables à ceux du froissement de cheveux entre les doigts ou à des éclats de crépitement sec ou au bruit des pas sur la neige. Ils sont audibles à la fin de l'inspiration et traduisent la présence d'un exsudat ou transsudat dans les alvéoles. Les râles crépitants peuvent être localisés, comme dans le cas d'une atélectasie, d'une embolie pulmonaire ou d'une pneumonie lobaire, ou bien généralisés dans les deux poumons. Notamment en présence d'un édème aigu du poumon, d'une insuffisance cardiaque gauche, d'une pneumonie interstitielle diffuse ou encore d'une fibrose pulmonaire. Les râles crépitants peuvent aussi survenir dans le cas d'une bronchite aiguë ou chronique. L'inflammation des bronches peut également produire des râles crépitants en raison du mucus accumulé dans les voies respiratoires. Les râles crépitants sont un signe clinique qui doit être évalué par un professionnel de santé pour identifier la cause sous-jacente. Un traitement approprié dépendra de la pathologie responsable, comme des anti-inflammatoires pour réduire l'inflammation, des antibiotiques pour une infection, ou des diurétiques pour l'édème pulmonaire. Thanks for watching.